anak Tuhan Yesus Kristus, Lord Tuhan ikut di pasadalia, urut atau kupanu, nabi dan duku di debata, dan jadi silang dicor. Di pasu-pasu cala diramo itu Tuhan debata mahamu. Di sodat Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala saya si marohana midanamu. Di dobat Tuhan debata mabuhina Tuhanmu. Jala di pasau homadamena tu bagasan kopi. Martangiang Mahita. Ali Tuhan debata amanami para siro hana sumurung. Nung adijau hodongan namion pajongcong pardongan sari peoni songon nani atur koni hatam. Takas do didukon nasida. Asa gabisada nasida di parrohaon gugu nang pamikirio dingolu par sari peoni. Patok tong madinasida dami dot holong niro hana siakoi. Asa sada nasida nang dilas niro hadoh di parukilon naro tu nasida. Pahot mapasu-pasu pardongan sarepeon nanilehomi tu nasida. Asa unang sirang nasida iya so sinirang ni hamatean. Sairamo ti jala parbadiay manasida marhiti todim. Asa manoktong na sida marhapor siyaw jala marpos ni roha tuho. Siyan na mamuka sa rodi ujong ni parsari peoni. Say tangihom maali Tuhan debata tangiang namiyong. Alani anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kita jongjong disi pinasa matuau amang parhalado laho pasahaton cendramata. Shalom marita saluna. Mulai hati mati tuhata di nauksahan pasu-pasuna tu pengantin ima yana kota rinto sitorus dohot lam tiur mauli boru situng orang kami sian parhalado ni huriata pasahaton anggiatma tugu jalahot pardongan sari peomuna laho madalani hari-hari ni ngolumuna tu juluan nyari. Molo tabi kiri dang tarboto jaladang buita prediksi aha aka namasa sidalana tasugot. Las niroha arsak mungkin ada akaha molo do lana asing dang taboto. Jadi alani kami siat tonga-tonga ni huria tetap mengandalkan Tuhan, tetap marhapuru satu Tuhan. Ahape nanaing sida dalam muna. Alani disudiaka problematika, disudiaka persoalan do pergumulan. Ang do jawaban na dison. Dah. Jadi motung borat las rohamu, songod dia bepadalan ngolumu jahamu mon. Dison do jawaban na sudi. Jadi macen ramatan ni huria. Las marohamu, dah. Pas-pas Tuhan ma jala dilehom ma na pinarsita ni roha. Songonima hata kami mau lihat ma. Kudul mahamu binasa ma pasahaton ede puji-puji tu debata sian PPR.